Ist das jetzt dein Sender? Komm mit. Gut rein! Warte, warte, Bodyfit TikTok. Live! Tu ihn mal folgen, ist ein geiler Sieg. Komm mit, komm mit, komm mit, komm mit einer neuen Folge. Komm mit! Heute gehen wir zu Los Hermanos singen. Nein, weißt du, im Gürtelladen. Heute gehen wir mit dem Isma mit. Murphy und dem Choco. Let's go! Ganz herzlich willkommen zurück auf meinem Kanal mit einer neuen Folge «Komm mit». Wenn ihr vielleicht schon am Umfeld könnt erkennen, wir sind bei einem Künstler daheim, genauer gesagt beim Extra Doc was poppin'. Let's go! Es freut uns sehr, dich dürfen heute zu begleiten. Wie fühlst du dich? Ja, schön bist du gekommen. Bro, ich sag dir ehrlich, ich bin ein bisschen nervös wegen meiner Show nachher. Aber das rocken wir. Wir sind da heute in Sirnach. Anscheinend gibt es da den besten Döner. Noch schnell sagen, was heute läuft. Heute Rap City, Hallenstadion, Extra Dog live. Ich würde sagen, Abriss. Gehen wir los? Got a lot of problems, I've been hoping for a blessing, and I got a lot of sympathy for trapping, I can't help it, ayy. Got a lot of product that's been Friday eating and packing, and I got a lot of roaches that be banking on my backing. Ayy. I'ma visit Amsterdam and spend a day or two maybe. Hit the German freeway AMG, that bitch go 280. Mein Name ist Extra Dog und ich habe gestern ein EP gedroppt. Der scheiß Tiere habe ich eine Überraschung für euch. My dog in this shit fugazi. Wanna know about Big X, fish scales and get stacks. Trap boy, I fuck around, put 20 bands on my wrist at. So, wir sind jetzt da vor dem Hallenstadion. Genau vor einem Jahr bist du auch da gewesen und hast Yes, sir. den Contest gewonnen, gell? Yes, sir, das ist so, ja. Und jetzt heute der erste Auftritt vor so vielen Leuten. 10, 15 Minuten Slot. Ja, safe. Also das erste Mal ist ja nicht, eben letztes Jahr habe ich schon den Contest gemacht gehabt. Und, aber ja, das mal das erste Mal so als offizieller Act so, ja, safe. Make his broke ass go kiss that. Ja, wir sind hier Rap City 2023, Extra Dog. Letztes Jahr Newcomer Nummer 1, das Jahr Act Nummer 1. You know what the fuck going on? Up in the plastic. Rent a Also, wenn ihr seht, sind wir jetzt da in unserem bescheidenen Backstage vom Kili. Also, gestern war er noch ein bisschen grösser gewesen, im Soundcheck, jetzt haben sie ihn ein bisschen verkleinert. Dafür haben wir jetzt einen Spiegel. Dafür haben wir jetzt einen Spiegel und eine Dusche und ein WC. Das ist schon Und mal Red Bull, nice. Red Bull. Like it was practice. If you ain't talking profit, baby, tell me what's the essence. That 2030 vision, buddy, living in the past tense. Wanna get it cracking like the doctor, buddy, tap in. Got a lot of problems, I've been hoping for a blessing, and I got a lot of sympathy for trapping, I can't help it, ayy. Got a lot of product that's been Friday eating and packing, and I got a lot of roaches that be banking on my back. Got a lot. Also, wenn ihr seht, wir sind jetzt da hinter der Bühne, noch die letzten Vorbereitungen. Welche Songs spielst du heute überhaupt? Bro, ich spiele heute also eigentlich nur neue Songs von meiner EP, die gestern rausgekommen ist. Das ist Friends and Foes, Stuck in My Ways, One Two Step mit dem Jordan. Und also der Jordan ist heute Abend leider nicht da. Und Go. Das sind die vier Songs, die ich heute spiele. Go! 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 Mit dem DJ. Aber ich weiß nicht, ob er Zeit hat, um nachher rauf. Hey, gib mir den Joint. Wir haben gehört, deine EP ist gestern rausgekommen. Yes, Sorry sir. For being toxic. Das ist richtig, oder? Yes, sir. Was hast du nicht alles drauf? Willst du mal ein bisschen erzählen? Wo ist vielleicht der ein oder andere Song entstanden? Yes, sir. Also die EP heißt Sorry for Being Toxic, das ist richtig gesagt. Und das ganze Teil ist eigentlich entstanden in Berlin, in den Red Bull Studios. Get naked for me if I throw a blue face. They be asking questions, Brody. I don't do no QA. Don't be showing love to me, baby, when it's too late. Tats on my chest and my 47 fitted. Yeah. Checks on the track and my brother. Dort habe ich eigentlich den grössten Teil aufgenommen. Ja, voll. Und dann, safe, der grösste Teil ist dort entstanden. Und der Rest, ich habe ja noch zwei Features auf der EP, das ist der Eliel und der Jordan Parat. Mit ihnen habe ich dann die Songs in der Schweiz noch fertig gemacht halt. Okay. Also das in den Berlin Red Bull Studios hat er auch gewonnen, dank dem Rap City Contest. Aber vielleicht erzählst du dort mal. Also du bist dort angekommen und hättest nicht können selber producen, wärst ein bisschen im Scheiß gewesen, ne? Ja, safe, ich wäre ein bisschen aufgeschmissen gewesen. Ja, safe, Bro. Es hat keine Ahnung. Es hat einfach keinen Producer gehabt dort und ja, keine Ahnung. Zum Glück, ich bin Producer, darum Es ist eigentlich kein Problem gewesen. Und ja, safe. Ich habe mich dann nachher dort selber aufgenommen und alles. Und ja, Mann. Wir sind jetzt da hinter der Bühne. So, wenn ihr seht, das Hallenstadion füllt sich langsam. Wir haben heute natürlich auch ein riesen Line-Up. Sido, Sheck Wes, Haftbefehl, Badmómzjay, wer habe ich noch vergessen? Yung Hurn, Xen und noch vieles mehr. Natürlich auch X the Dog. Und sind wir gespannt, was der Abend heute so bringt. Yeah, pussy, I'm hot. Like a torch. I be stepping on these suckers and I'm feeling no remorse. Yeah, I got me a box and it's coming from the source. Little buddy send a drop, I ain't with the back and forth. Pocket full of 50s, thinking about expansion. I'ma tell the label that my mama need a mansion. They ain't trying to see me win, I can feel the tension. Windmill, head spin, rocks on me dancing. I ain't had a gold chain, baby, I was iggin'. I just had a mastermind package in the vision. I'm up wide awake, I can see the picture vivid. The type to do a lot of talking, I just gon' get it. And they say that they poppin', but that's fiction. Shorty be on drama, dog, I don't wanna listen. Y'all be on substance, geek like a bitch, brody. I'ma stay fly and my chain stay glisten. One, two step on the beat. I had three, four blunts and I went back to sleep. Five, six, seven, here I come. Better run, A3, put it on for my dog, for my team. 2022, I spent 20 on the piece. I don't sit around, I need 100 mil at least. 12 at the door in the stash, I got seats. Started with a quarter pound, now I get keys. Zuerst steigt der Respekt, nach dem Flex steigt der Preis. Kein Scheiß, jetzt alles für meine Anwesenheit. Wie sie leist sich auf, so schlaft der Arsch, was ein Feigling. Wir hören, du wirst schwach, deine Bars aus der Steinzeit. Damn, Bro, ich hab früher zu dir raufgeschaut. So, wenn ihr seht, wir sind ready, wir haben Sturmmaske ab, bereit zum Bühne stürmen. Wie nervös bist du von 1 bis 10? Bro, Max, Alter, ich sag dir ehrlich, Mann. Geil, oder reissen wir das? One, two step on the beat. I had three, four blunts and I went back to sleep. Five, six, seven. Hey, yo, Zürich, what's up? Hey, yo, Zürich. I come through popping my shit like I'm still a young and blowing bubbles. Brody talking Happy Meals, I got my paper stacked Mac double. Whoa. All my dogs grown, they still play with rocks now. I'm never done. Cop the rollie, now I want to bust down. And since we talking about timing, I put up at your house, pussy boy, and you was hiding. The kid be doing stadiums, you shitting me. While I still move packets, boy, like Uber Eats delivery. Gucci belt, my skinny jeans, my hood on that yacht I mean. I can see the future, boy, these shroomies, they be sending me. Smoking hella strong, I fuck around and lose my memory. Fell in love with fashion, let this Louis be the death of me. Yeah, probably see me shine, that's what I earned, dog. These suckers be expecting blessings they ain't trying to work for. Plotting on my shit, boy, least that's what I heard of. Cutter in my pocket, homie, word up. And I got love for all my dogs from 83. What's the price of all this jewelry? Everything that's shining gold. Know it costs to be the boss, but all them rumors go for free. Nah, I ain't tryna bro, can't be fucking with these folks. Yeah, and it go like, that's how I slap, buddy. Put him in this place, he try and act funny. It go like, she make it clap on me. Talking Spanish to me like I'm Bad Bunny. Oh Lord. Wir sind rum. Ich bin hure verschwitzt, obwohl ich nicht mal den Auftritt kann. Wie fühlst du dich, Bro? Bro, sehr geil, Alter. Es ist richtig crazy gewesen, Bro. Es ist alles nach Plan gelaufen. Geil. Bro, ich bin grad richtig erleichtert, Alter. Also ihr habt es jetzt gesehen, also brutale Shut Show. down. Brutale Show. Shut down Rap City, motherfucker. Schau mal. Seht ihr das? Mit riesen Kamera. What the fuck? Hey, was Yeah! Würdest du sagen, was ist das beste Essen da am Rap City? Ich habe noch nicht testen gehabt, aber ich hoffe, es gibt feine Döner. Gibt's Döner? Ich habe keine Ahnung im Fall. Ich weiß es nicht. Ich werde das hure geiles Equipment. What the fuck? Ja, den Brüder haben wir schon lange nicht mehr gesehen. iPhone hat riesen Equipment da. Voll, die einen von euch wissen es vielleicht noch, 2021 haben wir dort Er hat den mich Twitch eingeladen, gehabt, ist richtig geil gewesen. Was hast du gemacht? Richtig geiles Event. Ja, Mann. Richtig geiles Event. Du ihn mal folgen, ist ein geiler Siech. Wirklich. Ehrenbrüder. Cooler Siech. Und sonst? Wir haben da gerade den Swiss Arma, bin ich da richtig? Yes, sir. Ab und zu ist er auch mal beim COD-Event. Das Jahr bist du auch wieder vor Ort, Ja, gewesen, oder? fix. Auf wer freust du dich heute Abend am meisten? Sheck Wes, safe. Agahos! Und sonst? Gut, Sido, aber kennen wir schon vom Open Air Frauenfeld. OG, ja. Aber Sido ist immer geil. Fix. Ja. Geil. Wie heißt der? Lil Hearn, glaube ich, oder so. Der Young Hearn. Ja, das ist alles Gleiche. Der, wo sich eingepisst hat on stage. Ja, fix. Aber der ist sicher auch geil, so eins der Lieder von ihm. Und dann mal schauen. Fix. Geil. Also ich freue mich am meisten auf, ich würde sagen, Sheck Wes. Wegen Sido habe ich schon gesehen am Frauenfeld ein, zweimal, aber Sheck Wes nicht. Zürich, das war wunderschön, keine Selbstverständlichkeit. Vielen lieben Dank. Vielleicht kennt der ein oder andere, also im Schweizer Rap ist er vertreten, was Streaming angeht. Der Kenner. Der Einzige, oder nicht? Ich würde schon meinen, ja. Ja, Mann. Der einzige Relevante, würde ich sagen. Ja, das hast du gesagt. Ja, das hat lange gebraucht, Bruder. Was geht, Mann? Alles klar, ja, mit dir, Mann? Ja, tipptopp. Sonst bist du fit? Sehr gut. Parat Mit für dir den auch? Cypher? Ja, langsam wird es warm da. Hast du schon Leute, die kannst bekannt geben, die mitmachen? Beim Cypher, ja, jetzt hat der ein oder andere hat schon zugesagt, aber ich glaube, meinst du, soll ich jetzt etwas droppen? Das ist dir überlassen. Nein, ich komme bald jetzt geheim. Weil die schon angekündigt wurden, die sind in der Story schon bekannt. Und der Rest gehört ihr dann zu dem Zeitpunkt, wo es bekannt gegeben wird. Also, wenn ihr es wollt wissen, geht auf jeden Fall mal Der Kenner auf Insta, auf YouTube, auf Der Twitch. Kenner auschecken. 5 auf Insta und beim Rest immer Der Kenner auf Twitch, YouTube, TikTok. Und jetzt sind wir da mit dem Josh und er zeigt uns jetzt einen Magic Trick. Okay. Zieh mal du eine. Egal. Und du kannst sie auch unterschreiben. Okay. Ist ja halt frech. Okay. Hast sie fett unterschrieben. Das ist krass, der Trick ist so alt, aber er ist immer noch, jedes Mal, wenn du ihn siehst, faszinierend. Magst du schnell? Du kannst auch eine berühren. Nur drauf zeigen, egal. Irgendeine berühren, egal. Genau die. Genau die. Die. Also schau, ich zeige sie dir, gebe sie dir, wenn du sie halt gegeben. Und deine kannst du zurück tun. Jetzt Leute fragen mich ab und zu, was ist, wenn der Trick in die Hose geht. Oder? Jetzt zum Beispiel wird deine Karte nicht raufkommen. Oder deine. Nicht deine gewesen, oder? Nein, sie wäre unterschrieben gewesen. Ah ja, stimmt. Auch mal drauf. Ja, siehst du, jetzt ist es gegangen. Siehst du? Ja moin. Hast du gecheckt? Nein, ich bin noch nicht nachgekommen, nein. Leute fragen eben, was ist, wenn der Trick in die Hose geht? Und dann musst du eine Notfalllösung haben. Zum Beispiel bestechst du irgendwie die Leute oder so. Kannst du mal schnell haben. Wenn die Leute müssen bestechen. Ohne Geld. Würde ich es so machen, oder? Nein. Zieh sie. Ja, weißt du was? Ja. Kannst du mal schnell du das so haben? Oben, als wärst du ein FBI-Agent. Hast du das Handy? Ja. Mach ein Foto von euch. Es gibt ein Erinnerungsfoto. Strong. In dem Moment. Also, komm. Strong. Was? So. Ah, übrigens, du hast ja auch noch eine Karte, gell? Schau, das Portemonnaie. Heb's. Schau, eine Karte jetzt. Das ist im Portemonnaie. Ich will dir geben. Sie, Moment schnell. Sie ist schon im Portemonnaie. Aber nicht jetzt. Sondern wir haben ja eine Erinnerung kreiert und ein Foto gemacht. Schau mal das Foto auf deinem Handy an. Ja! Niemals! Ja! Alter, geil. Danke. Also, falls ihr ihn noch nicht kennt, das ist der Josh Magier. Zauberkünstler, Magier. Folge dem rein. Schau, wie ich auseinandernehme. Sniper, dein Land. Gut rein. Fuck. TikTok live, TikTok live. Schau mal den Win an. Hey, ich sehe den Win. Bato, Bato, Bodysync, TikTok, live. 10 deep in my dog, we on go, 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 go. Push them keys, yeah, I get them for low, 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 low. Yeah, run it up fast. Wenn ihr seht, Mann, wir haben einen riesen Zeit, gell? Du kommst nie näher an Reezy an wie da. Schau, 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 schau. Schau ihn an. Der Brüder. Alter. Bra. Natürlich sieht man an so Events jegliche Leute aus der Musikbranche. Neben mir habe ich den Michael Costa. Wie läuft's, Brüder? Gut, gut. Yeah! Unter anderem der Producer von Juicy und noch vieles mehr. Wie läuft's? Gut, Bro. Es läuft. Alkohol läuft. Alkohol läuft. Freust du dich auf jemanden heute Abend speziell? Hey, ganz ehrlich, ich bin gerade jetzt gekommen, weil mein Studio ist gerade nebendran. Also ich bin echt spontan da gekommen. Ich weiß nicht mal, wer alles da ist, ehrlich gesagt. Reezy ist gerade, ist dope gewesen. Ja, haben wir auch kurz gesehen. Ich weiß nicht, wer kommt noch. Also jetzt kommt nachher noch der Haftbefehl, oder sollte jetzt schon auf der Bühne sein. Okay. Der Sido haben wir noch und wer haben wir noch? Sheck Wes. Sheck Wes ist zuerst noch, ja. Ja, Bro, also ich bin einfach gern auf so Events, weißt du, so ein bisschen rumschleichen, connecten, lachen. Geil. Schön, dich zu sehen, Bruder. Ich fass, Mann. Ist das jetzt dein Sender? Komm mit. Auf jeden Fall. Hey, ja. Mann, geiles Wir können auch sehr gerne mal eine Komm mit Michael Costa Folge machen. Schreiben Sie, kommen. Komm zu mir ins Studio. Komm mal sehr gerne, Bruder. Hey, ich wünsche dir einen schönen Abend, Bruder. So, wir haben jetzt schon 10:30. Es ist ein bisschen Zeit verstrichen. Wir haben den Abend bis jetzt wirklich genossen. Ich weiss nicht, wie sieht es bei dir aus? Bro, richtig krasser Abend gewesen, Alter. Ja, Mann. Was soll ich dazu noch sagen, Alter? Wir sind um, Alter, auseinandergenommen. Shutdown, Rap City, X the Doc, sorry for being toxic, out now. You know what the fuck going on. Ich hoffe, euch hat die Komm mit X the Doc Folge gefallen. Danke vielmals, Roy, hast du den Job hinter der Kamera wieder übernommen. Er ist verlinkt unten, wie auch im Videotitel, sowie der X the Dog und alles, was dazugehört. Ich hoffe, wie gesagt, ihr habt eine gute Folge gehabt. Lasst ein Abo, ein Like und einen Kommentar. Und dann würde ich sagen, sieht man sich in der nächsten Folge. Peace!